Tu hi kingolsah phat le inop imeng a chon phat ahi tapoi. Hinkho then mana kisem thah phat mongmong chu ahitai. Leiset nitin thusoh lasoh ho hi ven lang, na lhagao le na tahsa Pathen deiyin kisem tup pan tan. Hinkho dampet hin, hinkho setna le leiset nopsahna a man ding ahipon, kisem hoina le Pathen deilam joh man ding ahi. Na dampet in thilpha bol in lang, Pathen lungdei bouva kalsong jing in, chuteng thi lungmon jong na nei ding ahi. Tua hi na hinkho mandan le na neh na don, na khut na keng, na lungthim le na lhagao Pathen kipana a na man phat chu ahitai. Na umdan adihlou le khel in, na lunggel adihlou jongle khel in, na hindan na umchan dihlou jouse jong pailhan lang, na hinkho man khel in.